Alléluia. Alléluia. Amen. C'est cet événement que nous attendons, Nudzɔdzɔ sia ye nye le te nɔm kpɔ qui se réalisera. Eyi ke ava eme. C'est certain. Ava me madamada. C'est certain. Ava me koe. C'est certain. Ele ava me koe. Alléluia. Amen. Parce que c'est la parole de Dieu qui le déclare. Elabena Mawu ƒe nya ye ɖe gbeƒãe. Mes frères et sœurs, Nɔvi ŋutsu kple nyɔnu, si accepter Christ, c'est seulement vivre dans ce monde, mourir, et puis ça s'arrête là, alors le christianisme n'a pas de sens. Ne enye bena míaxɔ Kristo Yesu eye míanɔ agbe, míaɖu nu eye míaku emegbea, ekema Kristo gbea Ne miekua, evɔ, evɔ enɔ ɖe te ɖe fi ma. Ekema Kristo gbea Ça n'a pas de sens. Gɔmesese mele esi o. Gɔmesese ɖeke mele esi o. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Si c'est ainsi, comme le dit Paul, Ne nenema ye ne ɖe mem na ye wolea. Nenema ma wole abe ale yi ke Paulo gblɔea. Mangeons, buvons, nous allons mourir et puis c'est fini. Míaɖu nu, míano nu eye míaku evɔ. Alléluia. Amen. Mais non, Vɔ menye nenema ye o. non. Menye nenema ye o. Alléluia. Amen. Le plan de Dieu va très loin dans les temps éternels. Mawu ƒe tameɖoɖoa eyi me ɖaa tsɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Et nous, les enfants de Dieu, nous, les enfants de Dieu, Míawo abe Mawuviwo enea. nous devons avoir cette pensée. Míɖo la dzesi tamesusu ya. Alléluia. Amen. Nous devons connaître cette réalité. Míɖo la dzesi nyateƒe yawo. Lisons encore quelque chose que Paul a dit dans 1 Corinthiens 15. Míagakpɔ nu yi ke Paulo gblɔ le Korintotɔwo ƒe agbalẽ eta Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50. Verset 51. Kpukpui 51. Voici, je vous dis un mystère. Nous ne mourrons pas tous, mais tous nous serons changés en un instant, en un clin d'œil, à la dernière trompette. La trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles et nous serons changés. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50 kpukpui 51. Mikpɔ ɖa, mele nya ɣaɣla gblɔm na mi. Mi katã míele alɔ̃ dɔ ge o, gake woatrɔ mi katã míaƒe nɔnɔme. Kasia le aɖabaƒoƒo ɖeka me le kpẽkuku mamlɛa me elabena woaku kpẽ eye woafɔ ame kukuwo ɖe tsitre magblẽmagblẽ eye míawo hã woatrɔ míaƒe nɔnɔme. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Paul dit, c'est un mystère. Paulo gblɔ be nya ɣaɣla ye wònye. Nous ne mourrons pas tous, Mi katã mi mele kuku ge o. mais nous serons changés Woatrɔ mi katã míaƒe nɔnɔme. en un instant, Le aɖabaƒoƒo ɖeka en me. un clin d'œil. Le aɖabaƒoƒo ɖeka me. Imaginez un peu Mi lé ŋku ɖe nya ya ŋuti kpɔ ɖa. le temps que vous clignez des yeux, Kaka na be yeaƒo aɖaʋa le keke o. l'événement s'est déjà produit. Enuawo dzɔ vɔ xoxo. En un instant, un clin d'œil, Le aɖabaƒoƒo ɖeka yi ke be yeamia ŋku le keke o. les morts en Christ ressuscitent. Ame yiwo ku le aƒetɔ la mea wotsi tre vɔ. Les vivants en Christ, Eye ame yiwo le agbe le Kristo mea. ils sont transformés, Wotrɔ woƒe nɔnɔme zi ɖeka. enlevés soudainement dans Eye les airs, wohe wo katã. avec une force qui vient de Dieu. Woahe wo katã kple Mawu ƒe ŋusẽ ɖe. Et nous rencontrerons le Seigneur dans les airs. Eye míaɖado go aƒetɔ la le alilikpoa me. Alléluia. Amen. Et là, Eye fi ma. nous recevrons des récompenses. Eye le fi ma míakpɔ teƒeɖoɖowo. Chacun selon Son œuvre. Ame sia ame ƒe dɔwɔwɔ. Si nous avons accompli le plan de Dieu pour notre vie, Ne míewɔ Mawu ƒe tameɖoɖo le míaƒe agbewo me, si nous marchons selon les directives qui nous sont données, ne míezɔ ale yi ke wòna mí mɔnu be míazɔ le eme, nous recevrons chacun une récompense. Ame sia ame axɔ teƒeɖoɖo le eƒe dɔwɔwɔ nu. Mais tristement, l'Écriture révèle que certains seront sans récompense. Vɔ gake ŋɔŋlɔ la ɖe fia mí bena ame ɖewoa womaxɔ teƒeɖoɖo o. Parce que Elabena ils n'ont pas accompli le plan de Dieu pour leur vie. Womewɔ Mawu ƒe tameɖoɖowo dzi le woƒe agbe me o. Ils n'ont pas marché selon les recommandations qui nous sont données. Womezɔ abe ale yi ke Mawu de se na mí ene o. Ils seront sauvés, mais au travers du feu. Woakpɔ ɖeɖe ya gake abe ame yi to dzo me ene. Ouais. Ce Nyateƒe. Sera une chose terrible si nous arrivons et il n'y a aucune récompense qui nous attend. Eɖe fu bena ne míeva do ɖe teƒe ma mímakpɔ teƒe ɖoɖo. Des couronnes seront distribuées. Des couronnes. Woa fiakukuwo woanɔ anyi. La couronne de justice, Dzɔdzɔenyenye ƒe fiakukuwo. La couronne de gloire, incorruptible de gloire, Ŋutikɔkɔe magblẽ magblẽ ƒe fiakukuwo. Les âmes que nous avons conduites à Christ, Luʋɔ yiwo míehe va aƒetɔ la gbɔ. Comment nous avons exécuté le plan de Dieu. Leke míewɔ Mawu ƒe tameɖoɖowo dzi o. Toutes ces choses seront prises en considération et chacun recevra la récompense qui lui est due. Nu siawo katã woanɔ anyi eye woakɔ teƒeɖoɖo na ame sia ame. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mbe Alléluia. Amen. Vous êtes là quand même? Mili kafia. Le christianisme Kristo gbea. Ce n'est pas une vie ordinaire. Hein, menye Enye le yi ke dzrom. Dzɔdzɔme ƒe agbe ƒe nu ye o. C'est une vie extraordinaire. Nukunu ƒe agbe ye. Monye agbe yi ke nye dzɔdzɔme ƒe agbe ye nye Kristo gbea o. Kristo gbea nukunu ƒe agbe wònye. C'est une vie miraculeuse. Agbe nukunutɔ. Et le chrétien marche dans cette puissance extraordinaire qui vient de Dieu. Eye Kristotɔa ɖo la zɔn le ŋusẽ ma me ŋusẽ ma yi ke tso dziƒo me. Alléluia. Amen. C'est pourquoi quand nous connaissons Christ, Esia ta ne míedze si Kristoa nous sommes morts. Míeku. Nous sommes morts au monde. Míeku na xexea me. Nous sommes morts à la chair. Míeku na ŋutilã. Nous sommes morts à nos désirs. Míeku na míaƒe dzimidzidziwo. Nous vivons maintenant pour un nouveau désir. Míele agbe azɔ fifia na didi ɖeka ko. Nous vivons pour quelqu'un. Mie Nous vivons pour quelqu'un. Míele agbe na ame aɖe. Míele agbe na Et celui-là qui vit en nous, eye ame yi ke le agbe le mía mea c'est sa vie que nous montrons. Eye ƒe agbe ye míaɖe ɖe go. Alléluia. Et c'est dans la mesure où nous démontrons la vie de Christ que des récompenses nous attendent là-haut. Fi le fi yi ke mi mi va ɖe Kristo ƒe agbea fia lia eye awɔe bena teƒeɖoɖo asu mía si le dziƒo. Alléluia. Amen. Il n'y a qu'une seule chose qui motive le chrétien, Nu ɖeka ye koe ʋãnya xɔsetɔ. L'amour de Dieu. Mawu ƒe lɔlɔ. Alléluia. La seule chose qui motive le chrétien, Nu ɖeka yi ka ʋãnya xɔsetɔa. C'est l'amour de Dieu en lui. Ye nye Mawu ƒe lɔlɔ yi ke le eme. Dieu a tant aimé. Mawu. Ale gbegbe Mawu lɔ̃ mí. Qu'il a donné son Fils. Etsɔ ye via na. Nous avons reçu cet amour. Míexɔ eƒe lɔlɔ̃ ya. L'amour là est déversé dans notre cœur. Lɔlɔ̃ ya woɖuɖui kɔ ɖe míaƒe dziwo Et me. nous le démontrons dans ce monde Eye míaɖe lɔlɔ̃ ya ɖe go le xexe ya me. pour aider les gens à connaître Dieu. Bena amewo woadze si Mawu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pour amener les gens à connaître Dieu. Bena míahe amewo va bene woadze si. Je veux que vous compreniez bien ceci. Medi be miase nu sia gɔme nyuie ɖe. Personne n'a jamais vu Dieu. Ame ɖeke mekpɔ Mawu kpɔ. Vous ne pouvez pas le voir physiquement. Ame aɖeke mate ŋu kpɔe ŋkume kple ŋkume o. Mais il veut se faire connaître. Vɔ edi be woanyae. Comment c'est possible? Leke Leke woate ŋu ava eme o. Leke woate ŋu va eme. Nous ne le voyons pas. Mi mele ekpɔm o. Mais il veut qu'on le connaisse. Vɔ edi be míanyae. C'est la raison pour laquelle il vous a sauvé. Le sia ta ye wòna be miekpɔ ɖeɖe. Vous êtes né de nouveau. Eya ta wogbugbɔ wo dzi o. Et l'amour de Dieu est déversé dans ton cœur. Eya ta ye Mawu ƒe lɔlɔ̃ woɖuɖui kɔ ɖe wò dzi C'est me. pour cela que le Saint-Esprit qui est Dieu est venu habiter en toi. Ele sia ta ye gbɔgbɔ kɔkɔe va le wò dzi me. L'Esprit Saint Mawu ƒe gbɔgbɔ qui est Dieu yi ke nye Mawua est venu demeurer en toi. eva le agbe le wò dzi me. Comment connaître Dieu? Leke enye ɖo? Comment connaître Dieu? Leke woanya Mawu ɖo? Par moi, To dzi o, par toi, to dzi o, par l'Église. To hamea dzi. Alléluia. Qui comprend quelque chose? Alléluia. Meka ese nane gɔme. Alléluia. Amen. Dieu nous a rachetés. Mawu xɔ mí ƒle. Dieu nous a justifiés. Mawu tu afia na mí. Dieu a déversé son amour dans notre cœur. Mawu ɖuɖu eƒe lɔlɔ̃ kɔ ɖe míaƒe dziwo me. Il nous a donné la puissance de son esprit. Etsɔ eƒe gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ na mí. Et il dit, Eye wògblɔ be va, xeyi montre-moi au monde. Ɖe ɖokui ɖe ɖokui nye fia xexea me. Amen. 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 Nous sommes la lumière du monde. Míawoe nye xexea me ƒe kekeli. Le monde est ténèbres. Xexea me avivitie. Nous sommes lumière Míawoe nye kekelia. pour éclairer. Pour éclairer. Bene míaklẽ. Lève-toi. Tso. Brille. Klẽ. Devant les nations. Pardon. Devant les nations. Le dukɔwo ƒe ŋkume. Fais-moi connaître. Na woade dzesi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà ce que Dieu attend de nous. Nu sia ye Mawu le te nɔm kpɔ le mía gbɔ. Dans Éphésiens chapitre 2, Le Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta 2, verset 10, kpukpui 10, il dit, egblɔ be, car nous sommes son ouvrage, créé en Jésus-Christ, pour les bonnes œuvres que Dieu a d'avance préparées pour nous, pour que nous les pratiquions. Elabena eya ma ƒe nuwɔwɔ míenye, wowɔ mí le Kristo Yesu me hena dɔ nyui wɔwɔ siwo Mawu dzra ɖo ɖi bene míazɔ le wo me la. Voyez ce qu'il dit? Mikpɔ nu yi ko wogblɔa. Nous sommes l'ouvrage de Dieu. Míenye Mawu ƒe nuwɔwɔ. Nous sommes le produit de Dieu. Míenye eƒe. Nous sommes sa chose. Sa Wowɔ mí, chose. wowɔ mí. Sa chose. Eƒe nuwɔwɔwo míenye. Vous voyez, souvent quand les modélistes ont inventé une nouvelle mode, les modélistes. On ne connaît pas les modélistes? Alléluia. Ame yiwo tana awu ƒomevi vovovovovowo ye te le wo kpɔna yewo tɔna. Ok. Aha. Quand le modéliste Invente une mode, il coud ça, revêt et présente à la masse. Comme ça, tous ceux qui désirent commander. Ame yiwo tana awu ƒe nɔnɔme be ne wa woawɔe ne wòazu awu na ame na doa ne wowɔe vɔ wotsɔe do na mannequin eye wodanɛ ɖe enukpɔkpɔ dzi be ne dzro ame ɖe wòakpɔe. Nous, nous sommes l'ouvrage de Dieu. Alléluia. Ame míawoe nye Mawu ƒe nuwɔwɔ. Dieu nous a recréés Mawu gbugbɔ mi wɔ. Et nous a exposés pour qu'on nous voie. Eye wòkɔ mi kɔ da ɖe gbadzadzi bena amewo woakpɔ. Et désire. Et désire. Et wòadzro. Eye wòadzro. Pardon. Alléluia. Alléluia. Amen. Mais c'est triste que le monde Vɔ ewɔ nublanui bena xexea me a tenu les chrétiens dans l'ignorance. Ele xexea me ɖe Et les chrétiens, ele xɔsetɔ alo kristotɔ ɖe nu manyamanya me. Nous copions les modes de ce monde. Míekpɔ xexea me ƒe modo. C'est ce que nous copions. Eye yɔ míele sɔsrɔ̃m. Et c'est ce que nous suivons. Eye míele kpɔkplɔm ɖo. Nous avons abandonné notre véritable identité. Eye míegblẽ míawo ŋutɔ míaƒe Nyenye. Nyenye ɖi. La Bible dit, nous sommes l'ouvrage de Dieu. Biblia gblɔ be míenye Mawu ƒe nuwɔwɔwo. Nous sommes créés en Jésus Ebe wowɔ mí le Kristo Yesu me. Pour les bonnes œuvres, les bonnes œuvres Hena dɔ nyui wɔwɔ. Que Dieu a préparées pour nous. Eyi ke Mawu dzra ɖo ɖi na mí. Donc Dieu a préparé des œuvres pour les chrétiens et que les chrétiens doivent pratiquer. Ekema Mawu dzra dɔ nyuiwo ɖi na xɔsetɔwo bena xɔsetɔwo wòawɔe. Alléluia. Alléluia. Et ce sont ceux-là qui marchent selon les œuvres pour lesquelles Dieu les a destinés qui recevront des récompenses ce jour-là. Edɔwɔwɔ nyui yawoa yewoe nye dɔ yiwo ke míawɔ abe Mawu ƒe tameɖoɖo bena míava xɔ teƒeɖoɖo le emegbe. Si nous ne les faisons pas, Ne mí mewɔe oa, nous n'aurons pas de récompense. Teƒeɖoɖo manɔe na mí o. Amen. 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 Qui comprend? Me ka ese ɖe gɔme nane gɔme. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Notre désir, Míaƒe didiwo. Pendant que nous attendons l'avènement du Seigneur, Le yi me mía. Esime míele Aƒetɔ la ƒe vava lala oa, Esime míele Aƒetɔ la ƒe vava lala ma. C'est de pratiquer les œuvres que Dieu a destinées pour nous. Ɖe ko le bena míawɔ dɔ yiwo Mawu dzra ɖo ɖi na mí. Alléluia. Amen. Voyez-vous, la Bible dit: certains seront sauvés, mais comme au travers du feu. Biblia gblɔ bena ame geɖewoa woakpɔ ɖeɖe ame ɖewo woakpɔ ɖeɖe gake abe ame yi to dzome ene. Ça veut dire quoi? Esia gɔme ɖe. Ça veut dire qu'au jour du jugement, quand nos œuvres seront jugées, testées, Esia gɔme nye be le ʋɔnudɔdrɔ̃ ŋkekea dzi le yi me woado míaƒe dɔwɔwɔwo kpɔa. C'est comme si on nous fait passer à travers le feu Ɖeko wo abe ɖewo la kɔ mí to dzome ene. Pour voir si nos œuvres, ce que nous avons fait sur terre en Christ, cadrent avec le plan et la volonté de Dieu. Ye ne wokɔ mí to dzome nenema woatsɔe tsɔ sɔ kple Mawu ƒe tameɖoɖo be esɔ kple míaƒe dɔwɔwɔwo esɔ kple Mawu ƒe tameɖoɖo yi ke wòɖo na mí la dzia. Si ça correspond, Nenye kple wo veawo sɔa. Vous aurez la récompense. Míakpɔ teƒeɖoɖo. Si ça ne correspond pas, Ne mesɔ kpakpli vous wa. perdez la récompense. Ekema míabu míaƒe teƒeɖoɖo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Allons-nous arriver là, bredouille? Pardon. Est-ce que nous allons arriver là, bredouille? Míava ɖo teƒe ma. Sans rien. Ekema wòawɔ. Sans rien. Mi makpɔ naneke o. Ah, c'est à vous de voir. Míawo ŋutɔ. Chacun sera jugé selon ses propres œuvres. Woadrɔ̃ ʋɔnu ame sia ame ɖe eƒe dɔwɔwɔ nu. Les œuvres qui sont motivées par l'amour de Dieu. Dɔwɔwɔ yi ke wowɔ kple Mawu ƒe lɔlɔ. Dans l'amour de Dieu. Yi ke Mawu ƒe lɔlɔ tutu ame na ye wɔwɔ. Ce sont ces œuvres qui demeureront. Dɔwɔwɔ mawoe aye woanɔ anyi ɖaa. Alléluia. Amen. Ce n'est pas les œuvres qui sont des gratifications personnelles dans lesquelles nous recevons une gloire sur cette terre. Non. Menye dɔwɔwɔ yi ke wò ŋutɔ awɔ ye akpɔ be. Ŋdzedze le ɖokuiwò nu. Yi dze yi ɖokui nu. Eye amewo do wò ɖe dzi. Eye. Alléluia. Awo. Eye akpɔ dodo ɖe dzi le wò ŋutɔ ɖokuiwò gbɔ. Non. Non. Awo. Nous ne vivons pas, nous ne servons pas le Seigneur pour plaire aux hommes. Mi mele aƒetɔ la subɔm bena míadze amewo nu o. Non. Awo. Non. Awo. Nous servons pour plaire le Seigneur. Mi le aƒetɔ la subɔm be míadze eya ɖeka ko nu. C'est l'amour qui nous presse. Eƒe lɔlɔ ye tutua mi na esia. Dans 2 Corinthiens chapitre 5, Korintotɔ ƒe agbalẽ evelia ta 5. 2 Corinthiens chapitre 5, nous lisons le verset 10. Nous lisons le verset 10. Míaxlẽ kpukpui ewolia. Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait, étant dans son corps. Elabena ele na mí katã bena míatsɔ mía ɖokui afia le Kristo ƒe ʋɔnudrɔ̃zikpui la ŋgɔ bene ame sia ame naxɔ nu ɖe ale sia ale si wòwɔ le ŋutilã me nɔnɔme la nu. Alléluia. Nenye nyui alo vɔ̃. Alléluia. Amen. Le tribunal de Christ, c'est là où chaque juste sera jugé. Le Kristo ƒe ʋɔnudrɔ̃zikpuia ŋgɔa, fi ma ye wodzadrɔ̃ ʋɔnu ame dzɔdzɔe ɖe sia ɖe le. Alléluia. Amen. Ce n'est pas là que seront jugés les impies. Ce n'est pas là. Menye fi ma ye woadrɔ̃ ʋɔnu ame madzɔmadzɔwo le o. Nous verrons ça un peu plus loin. Pardon. Nous verrons ça un peu plus loin. Míakpɔe le Míakpɔe le ŋgɔgbea. ŋgɔgbe. Alléluia. Alléluia. Amen. Donc l'Écriture nous dit que nous, les chrétiens, nous paraîtrons devant le tribunal de Christ où chacun recevra selon le bien ou le mal qu'il aura fait étant dans son corps. Étant dans son corps. Ŋɔŋlɔa le gblɔm na mi le teƒe ya bena xɔsetɔ ɖe sia ɖe ame dzɔdzɔe ɖe sia ɖe ado ɖe Kristo ƒe ʋɔnudrɔ̃zikpuia ŋgɔ eye woadrɔ̃ ʋɔnu ame sia ame ɖe ale si wònɔ agbe le ŋutilã me nenye nyui alo vɔ̃ wòwɔ. Alléluia. Amen. Cela arrivera lorsque nous serons réunis avec le Seigneur dans les airs, dans les airs. Esia ava me le yi me ke mi katã míeƒo ƒu ɖe aƒetɔ la ŋuti le aya me. Amen. Amen. La triste réalité, c'est que Nublanuitɔe nye bena certains soi-disant chrétiens ne seront pas enlevés. Ame ɖewoa wonye xɔsetɔ. Woyɔ ɖokui. Woyɔ wo ɖokui be xɔsetɔ vɔa womakpɔ kɔkɔdzo. C'est triste. Enye nublanuitɔ. Et la triste, peut-être la moindre, c'est que vous allez arriver là, mais sans récompense. Nublanuitɔ evelia eganye bena ɖohe le akpɔ kɔkɔdzo ya vɔ teƒeɖoɖoa masɔ asi wò. Ye nye nublanuitɔ evelia. Alléluia. Amen. Qui comprend? Meka se esia gɔme. Nous comparaîtrons. Nous comparaîtrons devant le tribunal de Christ. Mi katã míado ɖe Kristo ƒe ʋɔnudrɔ̃zikpui la ŋgɔ. Chacun recevra une récompense. Ame sia ame axɔ teƒe ɖoɖo. Alléluia. Amen. Après la première résurrection, Le tsitretsitsi gbãtɔ megbea, Jésus descendra sur terre. Yesu Kristo aɖiɖi ɖe anyigba dzi. Et il va instaurer le règne de 1000 ans sur terre. Eye wòaɖu fia ƒe 1000 le anyigba dzi. Pendant ce temps, Le gaƒoƒo mɔ mea, le diable sera lié, abɔn woabla abɔnsam jeté en prison. Eye woakɔe de gaxɔ me. Alléluia. Amen. Le mal sera banni sur la terre. Nu woaɖe gbegblẽwo ɖa le anyigba dzi. Il n'y aura plus de mal. Gbegblẽ ɖeke maganɔ anyigba dzi o. La paix régnera. Ŋutifafa ye koe aɖu fia. La santé régnera. Lãmesẽ ye koe aɖu fia. La prospérité régnera. Dzidzedze ye koe aɖu fia. Le lion mangera de l'herbe. Dzata aɖu gbe. Le petit enfant saisira un serpent venimeux. Il ne sera pas mordu. Eye ɖekakpui alé edã vɔ mawɔ vɔ̃ ye o. Pourquoi? Nu ka ta? Parce que la corruption est bannie. Elabena woɖe gbegblẽ ɖa keŋkeŋ. Parce que le règne de Dieu est établi sur terre. Elabena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe eɖu fia ɖe anyigba dzi. Notre roi lui-même a son trône sur terre à Jérusalem. Míaƒe Mawu ŋutɔŋutɔa aɖu fia le anyigba dzi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Après ces 1000 ans de règne, Le ƒe 1000 ya megbea, le diable sera délié. Woatu woaɖe ga abɔnsam. Tristement, il réussira encore à séduire des gens. Eye wòado go. Nublanuitɔa, agable ame geɖewo. Agado go eye wòagable ame geɖewo. Et beaucoup le suivront Eye ame geɖewo agakplɔe ɖo. Et voudront s'attaquer au trône de Dieu. Pardon. Ils voudront s'attaquer au trône de Dieu. Eye woadi be woatsi tre ɖe. Woatsi tre ɖe Yesu ƒe fiaɖuɖu ŋuti. Woatsi tre. Alléluia. Amen. Woatsi tre ɖe Yesu C'est alors ƒe que fiaɖuɖu ŋuti. Du feu descendra du ciel pour les consumer. Eye alea ye edzo age tso dziƒo eye wòafia wo. Et après cela, Ele esia megbea, le diable sera jeté dans l'étang de feu. Eye woalé abɔnsam ade dzoa me. Et alors, il y aura la deuxième résurrection, la résurrection des injustes. Eye le esia megbe zɔn tsitretiti evelia ava. La résurrection des impies. Eya nye ame madzɔmadzɔwo ƒe tsitretiti. Alléluia. Amen. Lisons Apocalypse chapitre 20, Míaxlẽ Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 20. À partir du verset 7. Kpukpui adrelia. Quand les 1000 ans seront accomplis, Satan sera relâché de sa prison. Il sortira pour séduire les nations qui sont aux quatre coins de la terre, Gog et Magog, afin de les rassembler pour la guerre. Leur nombre est comme le sable de la mer. Et ils montèrent sur la surface de la terre, ils investirent le camp des saints et la ville bien-aimée. Mais un feu descendit du ciel et les dévora. Et le diable qui les séduisait fut jeté dans l'étang de feu et de soufre, où sont la bête et le faux prophète. Et ils seront tourmentés jour et nuit au siècle des siècles. Amen. Kpukpui adre ŋkɔ yi ɖe kpukpui ewolia. Amen. Eye ne ƒe 1000 la nu va yi la, woatu Satana le gaxɔa me eye wòado go be. wòable dukɔ siwo le anyigba ƒe dzogoe enewo dzi, esiwo nye Gog kple Magog, be woaƒo ame siwo ƒe xexlẽme nu la abe ƒutake ene la nu ƒu hena aʋawɔwɔ, eye woayi anyigba la ƒe gbadzaƒe eye woaɖe to ɖe ame kɔkɔewo ƒe asaɖa kple du lɔlɔ la ŋu, eye woatsɔ abosam si ble wo la ƒu gbe ɖe dzo kple dzokpeta la me, afi si hã lã la kple aʋatsonyagblɔɖila la le, eye woawɔ fu wo zã kple keli tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Après les 1000 ans, Le ƒe 1000 vɔ megbea, Satan sera délié. Woatu abosam tso gaxɔa me. Il va encore séduire des gens, tristement. Eye wòagado go able ame geɖewo. Et ils vont vouloir attaquer la ville sainte. Eye woadi woawɔ tiatia bena ye woakpa woawɔ ʋa kple du lɔlɔa. Du feu descendra et les consumera. Eye dziƒo ƒe dzo adze ɖiɖi eye wòagblẽ wo. Et Satan sera jeté dans l'étang de feu. Eye woakɔ abosam akɔ de dzota kpe la me. C'est après qu'il y aura la deuxième résurrection. Le sia megbea ye nye tsitretsitsi evelia. Puis je vis un grand trône blanc et celui qui était assis dessus. La terre et le ciel s'enfuirent devant sa face. Il ne fut plus trouvé de place pour eux. Je vis les morts, les grands, les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres, d'après ce qui est écrit dans ces livres. La mer rendit les morts qui étaient en elle. La mort et le séjour des morts rendirent les morts qui étaient en eux. Et chacun fut jugé selon ses œuvres. Et la mort et le séjour des morts furent jetés dans l'étang de feu. C'est la seconde mort, l'étang de feu. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Tso kpukpui 11 kɔ yi ɖe kpukpui 50lia. Aleluya, ey aleluya. Eye mekpɔ fiazikpui yi gã ɖe kple ame si bɔbɔ nɔ edzi, ame si ƒe ŋkume anyigba kple dziƒo si tso, eye womegakpɔ teƒe aɖeke na wo o. Eye mekpɔ ame kukuwo, ame tsitsiwo kple ɖeviwo le tsitre ɖe fiazikpui la ŋgɔ, eye woʋu agbalẽwo, eye woʋu agbalẽ bubu aɖe si nye agbegbalẽ, eye wodrɔ̃ ʋɔnu ame kukuawo ɖe nu siwo woŋlɔ ɖe agbalẽawo me le woƒe dɔwɔwɔwo ŋuti la nu. Eye atsiaƒu ɖe ame kuku siwo le eme la hena, eye ku kple tsiẽƒe woɖe ame kuku siwo le wo si la hena, eye wodrɔ̃ ʋɔnu ame sia ame ɖe eƒe dɔwɔwɔwo nu. Eye wotsɔ ku kple tsiẽƒe ƒu gbe ɖe dzota la me. Dzota sia enye ku evelia. Eye ne womekpɔ ame aɖe ƒe ŋkɔŋɔŋlɔ le agbegbalẽa me o la, wotsɔnɛ ƒua gbe ɖe dzota la me. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La première résurrection, Tsitretsitsi gbãtɔ, c'est celle des justes. Eye nye ame dzɔdzɔewo tɔ. Ils comparaîtront devant le tribunal de Christ Wo katã woado ɖe Kristo ƒe ʋɔnudrɔ̃zikpui la ŋgɔ pour recevoir des récompenses. Bena woaxɔ teƒeɖoɖo. La deuxième résurrection, Tsitretsitsi evelia c'est la résurrection des impies. Eye nye tsitretsitsi na ame madzɔmadzɔwo. C'est devant le trône blanc. Ce n'est plus le même trône. C'est devenu le trône blanc. Eya nye ʋɔnudrɔ̃zikpui. Le trône blanc, verset 11. Eye nye fiazikpui gã yi ɖe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est là que sont jugés tous ceux qui ont rejeté Christ, qui ont haï Dieu et son règne. Ame mawo katã fiazikpui ya ŋgɔa yewo la do ɖo eye woadrɔ̃ ʋɔnu ame yiwo gbe nu le Kristo gbɔ, ame yiwo gbe eƒe nya, ame yiwo gbe dzixɔxɔse. Ils n'ont pas leur nom dans le livre de vie. Eye ame yiwo ƒe ŋkɔ yi ke mele agbegbalẽa me o. Quand ils comparaîtront devant le trône blanc, Ne wova do ɖe fiazikpui yia ŋga ŋgɔa, ils seront jetés dans l'étang de feu. Eye woakɔ wo aƒu gbe ɖe dzota la me. Voilà donc ce qui arrivera à l'avènement de notre Seigneur Jésus. Mikpɔ nu yiwo katã adzɔ le míaƒe tɔ Yesu Kristu ƒe vava. Ça doit nous amener à prendre davantage conscience Eya akpe ɖe mía ŋuti bena míawɔ tiatia ɖe dzi wu. D'être éveillés Míanɔ ŋudzɔ ɖe dzi wu. Pour pratiquer les œuvres de Dieu, Bena míawɔ Mawu ƒe dɔwɔwɔwo. De marcher dans l'amour de Dieu, Bena míazɔ le Mawu ƒe lɔlɔ me. Dans la sainteté de Le Dieu, kɔkɔenyenye me. Dans la justice de Dieu, Le Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye me. En annonçant le règne de Dieu. Bena míanɔ gbeƒã ɖe eƒe fiaɖuɖu. Et quand il viendra, Bena ne va doa. Quand nous irons à sa rencontre dans les airs, Ekema ne míawo mi va yi kpe le alelekpoa me. Là nous recevrons nos Ekema récompenses. Míaxɔ teƒeɖoɖo na ame sia ame. Ame sia ame axɔ teƒeɖoɖo na eɖokui. Alléluia. Amen. Je vous ai averti. Me na mi to kla. Ma responsabilité est ôtée. Enye dɔwɔwɔa eɖe le asinye ŋuti me na mi to kla. Me ɖi kɔ ɖe mia dzi. Il appartient à chacun de faire son choix. Ame sia ame ekpo ɖe ame sia ame gbɔ bena wòawɔ ye ŋutɔ ƒe tiatia. Amen. Ce jour-là, ne m'appelez pas. Ŋkeke ma mi megayɔ mo. Dieu, Mawu, je suis membre de l'église. Menye hayametɔ. Demande à mon pasteur. Bia pastor nye se la. Moi aussi, je serai jugé. Nye hã wole ʋɔnu drɔ̃ gem. C'est chacun pour soi. Ame sia ame kple etɔe. Mes frères et sœurs, Nɔvi ŋutsu kple ne nyɔnu. Nous amusons pas. Mi megable vi o. C'est question de vie ou de mort. Agbe kple ku ƒe nyae. C'est un choix. Tiatiawɔwɔ ye. Et si vous faites le choix de marcher avec Dieu, Ne mi wɔ tiatia bena miazɔ kple aƒetɔ la. Demeurez ferme. Mi nɔ te sesẽ. Demeurez ferme. Mi nɔ te sesẽ. Pratiquez les œuvres que Dieu vous demande de pratiquer. Mi wɔ Mawu ƒe dɔ yiwo bia tso mia si be miawɔ. Alléluia. Amen. Préoccupez-vous des choses de Dieu. Mi lé ɖe Mawu ƒe nuwo ŋuti. Quand Christ viendra, Ne Kristo adoa. Vous paraîtrez avec lui. Miado kpakpli. Lève-toi. Le alilikpoa me tso ɖe wò afɔ dzi. Alléluia. Amen. Maranatha. Yesu atrɔ va. Maranatha. Yesu gbana. Eka mi tsɔ le ɖo ŋutia. Ya nye mu le se nua blibo gɔme. Maranatha. Yesu gbɔna. Yesu gbɔna. Yesu gbana. Yesu gbɔna nyagã elo. Yesu gbɔna nyagã elo. Yesu gbɔna nyagã elo. Yesu gbɔna nyagã elo. Posoposo megale o. Aglãdzedze megale o. Agbeɖuɖu megale o. Yesu gbɔna nyagãe lo. Alléluia. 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 Ne vivons pas comme des gens qui ne connaissent pas la vérité. Mi meganɔ agbe abe ame yiwo medze si nyateƒe o ene. Soyez éveillés. Minɔ ŋudzɔ. Soyez fermes. Minɔ ŋudzɔ, minɔ te sesẽ. Lève la main. Kɔ wò asiwo ɖe ɖe dzi. Commence par lui dire merci parce qu'il t'a révélé la vérité. Dze akpedada nɛ elabena eɖe nyateƒewo kɔ fia wò. Tu sais maintenant ce qui va arriver quand il descendra du Enya ciel. zɔ bena neva doa nu yiwo adzɔa ye nye ya. Et tu disposes ton cœur pour pratiquer les bonnes œuvres qu'il a d'avance préparées pour toi. Eye nàdzra wò dzi ɖo bena yeawɔ dɔ yiwo wòdzra ɖo ɖi na ye bene yeawɔa, yeawɔ wo. Le servir dans l'amour, Bene yeasubɔe le lɔlɔ̃ me, dans l'humilité, le bɔbɔenyenye me, dans la sainteté, le kɔkɔenyenye me, dans la vérité. le nyateƒe me. Que tu vas hériter l'incorruptibilité. Anyi dome na magblẽ. Bene anyi dome na magblẽ magblẽ. Womeɖo dzomavɔ na wo o. Abosam ye woɖo dzomavɔ na. Amen. Abosam kpakple eƒe dɔlawo. Vɔ ame yiwo katã adze aglã ɖe Mawu ŋutia, woawo hã woadze Abosam yome. Ne ètia Yesu la, ègbe nu le aglãdzedze gbɔ. Ètia bɔbɔenyenye, ètia toɖoɖo. Zɔ le tiatia kplikpaa ya me. Zɔ le eme. Nɔ te le eme sesẽ maʋamaʋã. Anɔ ŋku ɖom edzi na ɖokuiwò gbe sia gbe. Eku ɖe tanye. Etsɔ eƒe agbe na ɖe tanye bena nyemage ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ me o, bena nyemaɖɔ ku velia kpɔ o. Womeɖoe da ɖe nam o. Magblẽmagblẽ. Ŋutikɔkɔe. Eyae woɖo da ɖe nam. Eya mee mazɔ le le nye agbemeŋkekewo katã me. Xexea me ƒe nudzodzrowo womaɖu dzinye o. Maɖe Yesu afia to nye nɔnɔme me, nye zɔzɔ me, nye nuƒoƒo me. Kɔ wò asi vea edzi. Et fais cette déclaration après moi. Kɔ wò asi vewo ɖo ɖe dzi ne nàwɔ nyameʋuʋu ya kpasam do. Je suis un racheté de Dieu. Menye Mawu ƒe ame ƒeƒlee menye Mawu menye. ƒe ame ƒeƒlee menye. Dis-le. Mawu ƒe ame ƒeƒlee menye. Je ne suis pas destiné à la colère. Womeɖom na dziku o. Womeɖom na dziku o. Be manyi dome na agbe mavɔ. Agbe mavɔ vie menye. Agbe mavɔ vie menye. Mazɔ le agbea ƒe kekeli me. Mazɔ le agbea ƒe kekeli me. Maɖe Kristo afia. Maɖe Kristo afia. Maɖe gbeƒã eƒe nu dzɔatsuwo. Maɖe gbeƒã eƒe nu dzɔatsuwo. Bena xexea me nadze sii. Bena xexea me nadze sii. Mawu akpe na wò. Mawu akpe na wò. Esia nye nye yɔyɔ. Esia nye nye yɔyɔ. Esia nye nye dɔdeasi. Esia nye nye dɔdeasi. To wò amenuveve me. To wò amenuveve me. Mawɔe. Mawɔe. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.